Bienvenidos a lo más alto. A lo más alto. Bienvenidos a lo más alto. A lo más alto. ¿Todo listo ya? A, E, I, O, U. El burro sabe más que tú. ¿Todo listo ya, ingeniero? 5, 4, 3, 2, 1. Un poquito menos de agudos ahí. Sí, que tenemos las balitas un poquito menos. ¿Todo listo ya? 5, 4, 3, 2, 1, 0. 5, 4, 3, 2, 1, 0. ¿Todo listo ya? Esta noche estamos en Tlautla. A ver, paramos la música y nos aprendemos bien. El lugar se llama Atlautla. ¿Estoy bien? Celebrando al niño doctor, al milagroso niño doctor. Quiero decirles que ese santo viene de Puebla, de allá de Tepeaca para ser exacto. Milagroso como ninguno, el niño doctor, el cual en esta noche estamos celebrándolo y celebramos a la organización más gandalla de esta zona de Atlautla. Buenas noches y que todos ustedes se diviertan. Su amigo que les habla y saluda, César Juárez, los invita a pasar una noche totalmente inolvidable. El señor César Juárez y su sonido fantasma. Vamos a irnos con las tradicionales mañanitas y posteriormente nos vamos hasta la pantalla de video con la producción de audio y video. Las mañanitas, los mariachis los están preparando como siempre. En Templar y Miar se les va el tiempo y aquí en las tornamesas mi DJ no encuentra los mariachis con las mañanitas. Bueno, vámonos rápidamente, tenemos las mañanitas. Échale, suéltele al mariachi. La pirotecnia en la pantalla, juegos artificiales también. En que vengo a saludarte. De esos juegos que no contaminan. Venimos todos con gusto y placer a felicitarte. El día en que tú naciste, nacieron todas las flores. Y en la pila del bautismo cantaron los ruiseñores. Ya viene amaneciendo, ya la luz del día nos dio. Levántate de mañana, mira que ya amaneció. Fuerte el aplauso, jóvenes, fuerte el aplauso. Para el santo niño doctor, fuerte el aplauso. Fuerte el aplauso. Y fuerte el aplauso para la comisión organizadora, los más gandallas de Atlautla. Gracias, la verdad, a todos ellos, gracias a todas ellas, que también son bastantes, y ahora ya son mis ahijados y mis ahijadas de Atlautla, los más gandallas en esta bonita celebración. Gracias, César Juárez. Nos vamos con los saludos después de la presentación. Corre música, corre video en la pantalla que pantalla en esta noche. Bienvenidos todos a Atlautla 2017. ¿Está todo listo?
No se espanten, es la presentación. 32 años haciéndote bailar. 32 años con tecnología de última generación. 32 años con cumbia rica. ¡Órale! 32 años, para algunos, una verdadera pesadilla. Para otros, la diversión entera. 32 años de ser el número 1 en México y USA. Más de 3 décadas de fantasma. El espectáculo que no tiene precedente. Esta es la propagación de vibraciones sonoras. Sonoras. Que tiene un solo nombre. Fantasma. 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 El señor espectáculo. César Juárez. César Juárez. Pionero del movimiento que hoy se escribe en la historia. Aquí es quien hace los éxitos que no dejas de bailar. Fantasma. ¡Ándale! ¡Ándale! Fantasma. Es pilar importante del concepto musical sonidero. Fantasma. Este espectáculo está listo para ti. Nuestros seguidores que hacen de este sonido el poder y el ambiente. Fantasma. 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 Bienvenidos al 32 aniversario del Sonido Fantasma. Fantasma. Sonido Fantasma. Quiero agradecer a todos los gandallas y los voy a anunciar uno por uno. Apoyo, Estaca, Leo Cubón, Raibel, el Samo Llavero, Cumbiero, Pana, Banana, el Filósofo, el Caneque, el Piojo, el Botas, Toby, Toro, Romy, el Animal, el Chucky Israel, César Juárez, Germán, César, ay güey, dice César y luego dice Juárez, Germán, Eri, Pulpo, Momia, Chinigas, el Primo, el Brian, las Bellas Gandaya, la Peque, la Marce, Ixer, Rosita, Aline, Chapu, Zaida, Belén, Vani, Mía, Chucha, Michelle, Mago, Lucero, Dani, hoy en su 6º aniversario del niño doctor. Felicidades a ellos y a todas sus familias que los apoyan en casa. Saludo para el Sonido Sol Antillano 78, Orlando Villanueva, Héctor Villanueva, Rafael Villanueva, hasta Phoenix, Arizona, donde nos escuchan. Quiero nada más pedirles un favor. La comisión organizadora hoy se voló la barda en invitarlos a todos ustedes a esta celebración. La única sugerencia y petición que les hacemos es que no queremos un baile con violencia. Queremos un baile tranquilo, así como empieza, que termine, y que ahora el movimiento sonidero en los eventos de Sonido Fantasma se desarrollen con pura diversión sana. Vamos a empezar con algunos saludos. Paloma Palomares, César Juárez, el mejor de estos lugares, para el barrio Dragón, para el Mayer Rata, hasta San Juan Tehuistitlan, Organización Mimados de San Juan número 2, tus ahijados, el mamoso Woody y su carnal, Uniendo Fronteras, Yambao, Niños de la 12, El Erizo, Malvivientes, Mocra, Cachetitos, Cocomix,
para videofilmaciones, mi ahijado que viene desde Tepito, Discos Benji, que ahora sí nos está acompañando, Mimado San Juan, número 2, Ameca Meca, pongan sus saludos que los están grabando, Toluca, Juanito, Niños de la 12, báilenlo, Agua Bendita, Agua Salada, Malvivientes, anunciando su llegada, Cachete en Boca, la Cocomix, Togo y Marrana Pica, Luis Tambor, el Panes, Cocomix, Los Niños Sin Amor, el Osito Nuestro, la organización Niños Candela de San Antonio de Padua. Poco a poco me voy a ir aprendiendo los nombres de cada lugar. A veces el cambiar de estado, de lugar, se nos dificulta un poquito, pero no somos tan burros. Vamos a aprender a pronunciarlos. Ese mariachis, llegó el famoso pingüino de Amecambeca, apoyo total, sonido fantasma. Un gusto, un placer volverte a ver. Toda la banda del Chamizal, el Casco, Maye, el Popo, Parayoba, siempre contigo César, hasta San Juan de Huistitlan. Vamos a empezar para la organización Hellboy, que nos acompaña para el ritmo que conquista mi compadre Sensación Latina, que nos va a estar acompañando toda la noche para publicidad de Chino y el Negro. De aquel lado llegó la tercia loca, Milo, Rafa, Niño, Héctor, Sandana, 1,000,000% fantasma para la tropa Esmonera. Puro fantasma, Cabo, Chino, Yes, Bob, Kiko, sonido, organización Escandalocos, porque venir a apoyarte fue uno de nuestros planes esta noche. Estamos aquí presentes desde el pie de los volcanes, Ameca Meca presente, Club Ritmo Salsero, Disco Same, organización Costiloca, Alejandra, Luis, Samuel y el Esmirna, Kalimba y su pequeña Karine. De lado a lado desde Ameca han llegado Club Ritmo Salsero, Disco Sami, Misa y Caos. En esta noche quiero que grabes los saludos de ese lado, mi querido organización Alien hasta el pueblito, publicidad y organización Hellboy. Qué bonito saludo. Morros Yemayá, vamos a empezar de abajo hacia arriba y quiero que todas las damitas como tú, todas las que nos acompañan vayan buscando pareja. Vamos a iniciar